Am Ṛebbi d fell-awen, bonjour, azul. Rran tajmilt ass-agi n 23 furar 2013, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, i umedyaz Si Muḥend Ulḥusin Seḥnuni n taddart Bu Ɛebderreḥman n At Wasif. D amedyaz iɛacen gar 1897 d 1979, i d-yeǧǧan kter n 300 isefra d waṭas n temɛayin, waḥed 291 d lecɣal nniḍen. Ad nsel i kra n wawalen i d-nnan ɣef umedyaz-akini, gar-asen ayen d-yenna umedyaz ameqqran meɛrufen Ben Muḥemmed i iḥeḍren tajmilt. Sliɣ yes sɣur Dda Lmulud. D netta i d-ihedṛen fell-as d amezwaru. Ihḍer-iyi-d fell-as u yenna-yi-d belli Si Lḥusin-agi illa d yiwen, d yiwet si tregwa i yesswen tibḥirt i d aɣ-d-iǧǧa Dda Lmulud. D yiwet si tregwa timeqqranin i d-yesswen tibḥirt-agi. Ihi, ɛerḍeɣ di lawan ad t-issineɣ, lameɛna yufa-d lḥal ffɣeɣ-d tamdint, u nekkni nebḍa yakk am ibawen ɣef lluḥ, ihi ur iyi-tettunefk ara teswiɛt i wakken ad t-issineɣ. Ihi, ma qlilit wigad i nesɛa d imusnawen, sduklen-tent, sduklen tanaṣlit yakk tmuɣli ɣur ddunit. Akka am Dda Lmulud, am Si Lḥusin, illa daɣen Waɛrab Ḥusin, llan kra nniḍen, lameɛna qlilit. Des chiffres impressionnants, 273 poèmes, comme Si Mḥend U Mḥend ou Cheikh Mohand, 43 fables à la manière de La Fontaine, 291 maximes, comme La Rochefoucauld. Mais, même s'il a écrit sur le monde et ce qui s'y trouve, comme ses illustres prédécesseurs, il n'est pas resté attaché à eux avec des cordes que des ciseaux ne puissent couper, comme le dit Dda Lmulud dans la lettre à Muḥend Azwaw à propos de la connaissance. Ɣileɣ d aqdim di ddunit, ssneɣ taqbaylit, ziɣ mazal ad imɣureɣ. Zziɣ-d, ẓḍerb s tseɣlit i uɛerqub n zzit, d yir meksa i ugadeɣ. Nnan akk ul-iw imi-t, ṛṛay-ik diri-t, stɣefreɣ, ahat ḍelmeɣ. Je croyais avoir beaucoup voyagé, connaître la langue kabyle, et je constate que je dois encore prendre de l'âge. J'ai entouré d'une haie avec portillon un champ d'oliviers, j'appréhendais le mauvais berger. Tous me dirent : c'est inutile, ton idée est mauvaise. Je me suis repenti, sans doute. Usiɣ-d ad d-awiɣ fell-as ma yella umedyaz netta d win. S isefra rnu tineqqas, d wayen i d-iǧǧa d timɛayin, ur nettzid ur issenqas, issaweḍ 600 din. I teqbaylit iɛelleq-as tazrart d 600 tɛeqqcin, i tmedyazt-nneɣ ixellas 600 kid tifzimin. Annect-a merra ixdem-it deg 14 iseggasen, tewser tella-ya tekcem-it, imi yebda yettaru deg-sen, tewser wi tewweḍ tesderm-it, netta kra d ibnu s wassen.